Buongiorno! Bore da! Harry ydw i, cogydd enwoca'r Eidal. A heddiw, dwi am goginio pryd Eidalaidd blasus blasus o'r enw risotto. Ho! Bydd angen reis, dŵr a llysiau ffres. Mwah! Ac yna, rhaid troi a throi a throi. Wow. Oh, troi risotto fi fo gwneud. Nag e fi'n hun. Whoops. Mmm, mae fy risotto yn arogli'n delicioso. Blasus iawn. O! Mae hynna'n f'atgoffa i o stori am lysiau ac arogli. Hoffech chi ei chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori. Roedd Bedwyr y Bwgan Brain yn teimlo'n ddigalon iawn. Roedd e fel arfer yn ffrindiau da gyda'r anifeiliaid oedd yn byw o gwmpas y fferm. Ond unwaith bydda'r haf yn cyrraedd, a'r caeau'n llawn planhigion a llysiau, roedd hi'n amhosib cadw'r anifeiliaid rhag bwyta popeth. Roedd y brain yn bwyta'r hadau. Caw, caw, caw! Hadau hynod o hyfryd! Roedd y llygod yn bwyta'r ŷd. Ŷd ysblennydd! Ac am y cwningod, pff, wel! Roedden nhw mor brysur yn llenwi eu boliau, doedd ganddyn nhw ddim amser i ddweud helo na ta-ta wrth neb. O, plîs, peidiwch â bwyta'r moron i gyd! Plediodd Bedwyr wrth y cwningod. Bydd y ffarmwr yn grac iawn. Ond roedd y cwningod yn rhy brysur yn bwyta i wrando. Roedd Tal y Titw Tomos yn teimlo dros Bedwyr. O, sori, Bedwyr, ond mae'r planhigion a'r llysiau yn arogli mor hyfryd. Mae'n anodd peidio'u bwyta nhw. Alla i ddim arogli unrhyw beth. Dim byd o gwbl, meddai Tal yn syn. Ochneidiodd Bedwyr yn drist. Na, does gen i ddim trwyn. Dim trwyn? Roedd Tal yn gegrwth. Edrychodd yr anifeiliaid yn graff ar Bedwyr o'i gorun i'w sawdl. Roedd ganddo lygaid, breichiau, un goes bren, ond dim trwyn. Roedd Mister Jones, y ffarmwr, wedi addo bydde fe'n rhoi trwyn hir a main lliw oren i Bedwyr erbyn yr haf. Ond mae'n rhaid ei fod e wedi anghofio. O, dyna chi drist, yndyfe? Baswn i ddim yn hoffi bod heb drwyn. O! Mmm, basil blasus i risotto. Roedd Tal yn benderfynol o helpu Bedwyr. O, paid ti â phoeni, Beds. Newn ni ffeindio trwyn perffaith i ti, dim problem. Ac i ffwrdd â'r anifeiliaid a'r wib i chwilio am drwyn oren hir a main i Bedwyr. Croesi bysedd, on'd yfe? Cyn bo hir, daeth y llygad o hyd i oren. Ond dyw oren ddim yn hir a main fel siâp trwyn, ydyw e? Aw, beth am bwmpen? Crawciodd y brain. Wel, mae pwmpen yn oren hefyd, ond bydde hi'n neud trwyn crwn enfawr! Yn y winllan, daeth yr adar o hyd i goeden bricyll. O, wps! Oh. Mae bricyll yn lliw oren ac yn flasus iawn. Ond dyn nhw ddim yn hir a main chwaith. O, diar. Roedd Tal yn dechrau digalonni. Pan yn sydyn reit, sylwodd ar un o'r cwningod yn bwyta rhywbeth. Rhywbeth oren, hir a main. Moronen! Wrth gwrs! Yr union beth ar gyfer trwyn Bedwyr. Dangosodd Ken cwningen, oedd yn gwningen caredig iawn. Ble i ddod o hyd i'r moron melys? Ceisiodd Tal dynnu moronen allan o'r ddaear gyda'i big, ond roedd e'n llawer rhy bitw. Ti angen pawennau, nid adenydd i balu moron, meddai'r gwningen, gan chwerthin. Meddyliodd Tal am eiliad cyn cael syniad. O, os wnei ti balu'r foronen i mi, na fi ddangos cae llawn meillion blasus i ti. Roedd Tal yn gwybod taw hoff beth cwningod yn y byd i gyd oedd meillion. Mae 'da ti ddêl, meddai'r gwningen. Ac mewn chwinciad chwanen, roedd y foronen allan o'r pridd a'r gwningen ar ei ffordd i'r cae meillion. Roedd Bedwyr yn methu credu ei lwc pan ddaeth Tal â'r foronen iddo. Trwyn! Mae gen i drwyn! meddai'n llawen. Ac wrth iddo fwynhau arogli'r llysiau ffres am y tro cyntaf erioed, sylwodd Bedwyr fod y cwningod i gyd wedi diflannu o'r cae moron. Hwrê! Mae'n siŵr eu bod nhw wedi ffeindio rhywbeth mwy blasus i'w fwyta, meddai Tal. Oh, dwi mor falch bod Bedwyr y Bwgan Brain wedi cael trwyn o'r diwedd. Ydych chi? Oh, dwi newydd feddwl. Mae gen i gân hyfryd am Fwgan Brain. Hoffech chi ei chlywed? 1, 2, 3. Dyma hi! Bore da, Bwgan Brain. A chi, adar bach. Dwy fraich ar led. Cetyn yn ei geg. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. Het ddu tad cu. Siaced goch mam gu. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. A dyma fwgan brain arall. Helo! Dwy fraich ar led. Blodyn yn ei cheg. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. Het las tad cu. Siaced binc mam gu. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. Mae gweld yr holl foron a'r llysiau ffres 'na wedi wneud fi'n llwglyd. Buon appetito! Mwynhewch! Ha? Tan tro nesa, hwyl fawr! Mmm, blasus.